Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 14 tarík Marc 2020, cónibar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja kessú Rohingya koumor hál haliyot adde Rohingya koumor hóbor battiri loiyóre házir óiyi. Foila cúrut hoiyúm de uggúa manúic loiyóre totaaluk goríyum, zibá niki Bangladecór refugee kemfor mazé táke, mojburot hálotor mazé táke de héçe bútore taráttu kisím bekisimor perecani ókkol guzara gorér de hínor bútottu hoilla hálotor mazé guzara gorér híanor babote. Dusára nomboror mazé hotá hoiyúm de no man's land zero line or mazé asé de Rohingya bái boinain, maa boinaindor hálot. No man's land ottu uggúa maincór loiyóre contact goijjúm. Híya baade Arkanor Rasidongor Sangudeng Noiyafarar ekkán modorosa ar híanor hál haliyotor babote héntu kessú ekkán message onora Rohingya baf báiyain maa boinaindor hañsé. Rohingya ókkolor hálot din bodin perecanir mazé adde, mojburir mazé guzara gorér de hían duniyadariye zano. Héçe bútore Bangladecór refugee kemfor mazé genocide or zulum hái aiyóre terfalor tore mojburir mazé asé de héçe soledde hál haliyot motafek Kutupalong D5 or mazé Rohingya refugee kemfor mazé kessú oin dóriyóre, kessú shelter ókkol, kemp ókkol, baca ókkol furi giyé goi. Alhamdulillah, honó manúic zon duk no fa buli hoiyóre hóbor zanaiyé de asé. Incállah, Allar hókum, Allar hókumor baare kessú ói no fare, ziyán ó híyan Allar hókum loiyóre ó. Baki Allar mazé ziyán goríbo híyan bálailla goríbo buli hoiyóre, zin niki manúic ókkol tokolifor mazé, perecanir mazé asé ítara sirif Allar uzu borosa loiyóre, honó ekkán sinta báfona tákile yó, híyanore keéngorí mitháibo, Allar uzu borosa loiyóre mithái féla buli hoiyóre hóbor zanaiyé de asé. Mongdor elakar mazé górbari ókkol furat di félail de asé. Ar manúic hín kessú kessú manúic ókkol oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyóre sáhara loil de asé. Ar Bangladecóttu kessú manúic ókkol surha surha, ulda fulda, sodor bodor gorí Borma governmentor sáñt dibálla héilla manúic zon hodún foóñsil goi de asé, ítarare nizor bíçar mazé, nizor górbarir mazé dibálla buli sáñt doito gile Mok ókkole keéngkua ókkol gorér buli hoiyóre Rohingya Today hóboror mazé yó leikké de asé. Rohingya ókkolore ek dhákottu Bormar governmente genocide or zulum gorí mari féler, furai féler, hótom gorí féler. Uggúa koumore mithái félabálla buli genocide or zulum goríyore cesta gorédde asé. Héçe fúañti fúañti zin niki Mok koum, zinore añára ekkí fúañti ek dhoilla báiyor dór gorí táikkilám, héilla hoiyóre añára kessú kessú antas gorí, monot gorí, héilla ekkán nizor dilore nize misá zutha biccác di, ze tará niki añárare óito fare milai loibo falla, añárare fúañti rakíbo falla, héng hoiyóre. Mogor hítara e foijjonto añárar koumor namore hítara sóiyi gorí loiyé de nái, añárar koumore inca adde, noforot adde, hékarot baade wá sók dahá hítara añárar górbarir mazé gór ókkol bañdí féler, mosítor mazé gór bañdí féler, héilla fara ókkolore blok gorí féler, fara ókkolor mazé musolman góilto no der Rohingya zatire. Ehón nizor bíçar mazé nize górbari bañdíto saádde ítarar foijjonto górbari bañdíto no der buli hoiyóre hóbor battiri ókkol zanadde asé. Foila cúrut Bangladecór refugee kemfor mazé terfalor tole genocide or zulum hái foóñsi giyé de hítarar hál haliyotor babote añárar uggúa maácaf híbaye hóbor zanaibó, zibáye niki koumor babote hál haliyot loiyóre tadarat gorát táke, talac goré ar koumolla zeddúr fare eddúr hamó goré. Ehón coronavirus zibá niki abuwa biyaram uggúa soler, íba loiyóre hoddúr perecanir mazé asé manúic zon, ar héçiyar hál haliyot ki asé de yían one hoi dahá buli acá gorí. One ziyán hoiyón, yían fúniyóre añí kúci óiyi, onor Arkan Times ottu ze one añártun interview lor kempor befare, yían fúniyóre añí beci kúci óiyi. Toi ehón añí zoddúr zani, añí eçe gúri hísafe, manúic asé honó rokom zibon haçar deriya. Toi tarar ehóno lekáforar cúzuk aijjó cúru no. Sorkare ze lekáfora dibo hoiyé, yían ehóno cúru no. Toi fuain cuain lekáforattún ehóno pisone asé. Toi ar ziyán niki tarar tákar obosta, tákar bebosta asé, yían ótobor bála táka no, kúb hostot asé táka loiyaré. Toi ar hána fina dóro, soil dail tail in far, in loi to hono manúic uggúa sola no za. Te hána fina yó hono rokom forannan baser de dur eriya. Toi táka tuka loi ar hostot asé. Toi Ar tará sob somoi sinta gorát asé de ki keéngorí añára zai faijjum, e hálot óile zai faijjum, hoóñtte zai faijjum, yían loi ar tará sintat asé. Toi ar korona vairas zibá hoór íba loi ene manúic, kissú manúic bói gorér, mani hom manúic, ar becir bák manúic, 85% manúice Allar uore bóroca. Allaye añáráre basaibó. Añára namás foillé, fañs ottó namás foillé, fañs ottó uzu banailé, foriskar tákile, toi añára zodi cúndor bábe solilé, namás dua forilé, Allaye añáráre basaibó, añáráttu korona vairas noóibo. Endilla ekkán manúicor acá. Toi manúice Allar uore sári diye ar ki. Toi incállah eçé noóibo, honó korona vairas eçé noóibo. Toi añára fañs ottó namás forim buli ar fañs ottó namás fori dua gorir Allar hañsé. Toi añára yíanor modé etobor mani bóiyor nái, yíanor modé añáráttu dhoror nái. Karon añára Allar uore nirbor, Allar uore bóroca. Allaye añáráre basaibó. Toi e manúice endilla hoór. Toi yían óilde bortoman kempor obosta ar ki. Ehón fusár loiyum añárar bái no man's land ottu, zero line ottu. Héçiyar hál haliyot ar héçiyar Rohingya ókkol perecanir mazé, mojburir mazé, Bormar govormentor hañsa loiyére, gírar hañsa loiyére perecanit, kafi perecanit, héçe na NGO ókkol zai fare, na héçe dhoóñr hospital asé, héilla zagar mazé ki face gorér hítara, ki ki báfa sinta gorér, ki ki perecanir mazé asé de, híyan óiye de. Añárar bái no man's land, zero line ottu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah pakor beci beci cukuriya. Añárar halotor ei duniyare montu ani faranor mazé. Toi ar hás gori Arkan Times ore beci cukuriya. Añárar halotore sekene sekene lode, añárar halotore saá diyanor mazé. Toi ehón añárar zero point or halot óilde cítkal giyói, fudin aizar goi. Cítkal to homos kom hombol tombol eri homos kom goromottu hefazot táki ar zorottú hefazot tákibo. Tiyan asé de hono boitta cítkal ekka bout cánti asé. Zehón gorom óiye goi beggún manúic ekka ocántit. Kiyólla hoilé gór hono eto, zero point or gór hono eto bar ki nai ba gom no. Gom no bolte giyé de, eçé hono NGO, hono UN or torfóttu gór diya no, diya no buli gom manúic doromor gori gór bani no faribo. Tor amar kessú Rohingya manúic ókkol bainde modot goijjé, ar kessú nize baze goijjé. Te enor dóri doromor gori gór bani no faribo. Te zehón roite zargoi eçé ar hono saba saba, dhoóñr dhoóñr gas nai diyanor zoriya, zehón gas tas nai diyanor zoriya bad beci gorom foribo. Ar kessúttu yó gór zuar beggún báñga sura beci bák. Enor zoriya ekka ocántit. Zoriya alhamdulillah, Allah pakor beci cukuriya, táki faranor yiánor mazé. Añára táki farir, yiánor mazé alhamdulillah, Allah pakor beci cukur. Kiyólla añárar hók olla, yián táki zagi fari diyanor mazé, Allah añárar otor raikké diyanor mazé. Toi ehón ekka beci manúic beci sintat de, ehón duniyar mazé awa biyaram ókkol duniyar mazé ehón foli zargoi. Toi añárar zero point or mazé ekka gori osaidottún ekkán hál gura mikká hál, etobor saf hál no. Toi yiánor zoriya ar ziín añárattún faní taní há zar, iín hono beci murot faní no. Ó beggún ór mikká faní, beggún 30 fut, 40 fut, 50 fut. Yiánor mazé yián ekka beci biyaramor hóf asé. Toi yiánor mazé ekka gori ocánti gori rakón beggúne. Kiyólla añárattú faní zibá há zar, ibá ór faní há zar de. Emikká hon za no za, hono faikka honottú emikká beci nai. Duwá uggwá faikka emikká asé de. Toi yiánor zoriya ekka ocánti gora zana ziya. Ar ekka beci beci dua goriba añárálla buli, kiyólla añárattú Dhaka zehón gom daktarhána nai. Ar daktarhána zaite ekka gori dure. Yiánolla buli zehón biyaram, dhoóñr dhoóñr biyaramottu Allah añárar hefazot goribolla dua goriba. Ar hás gori añára beci dua gorir fottí uggwá musolmanolla. Zibá uggwá awa biyaram uggwá duniyar mazé foli zargoi, ibáttu hefazot rakibolla buli. Ar añárálla ekka beci dua goriba, ar biyaram inottu añárar hefazot rakibolla. Toi aró dua goriba de, kiyólla añára nitti fitti zalem Bormis sorkaror itará giya mazé itará nitti fitti tole añára. Kiyólla itará añárar uore uore gáñthi bañi tákibo. Te añárar zodi nitti fitti itará asé bole dónk diyat táke. Dónk diyat táke mani nitti fitti solafira goitte asé. Te zulum háiye koum hísabe añárattún ekka gori dor tákile añára himmot sáte táki itará. Ek fottí uggwá thuror mazé fottí dhoóñr dhoóñr ekkán gáñthi gáñthi bañdiyóre añárar itará somoi tákiyo. Lora sora de gori dóri fan. Te yiánolla añára hás gori dua goriba. Lastottu añárar báiyain murubbi ókkol ziín niki Arkanor zominor mazé ehóno Mog Bormar perecani zulumor mazé asé, zetará ham gorí no farer, zetará lorasora gorí no farer, zetaráttu iman basaibálla buli zorurot fori giyé goi, mosóid modorasa ókkol, moktob ókkol, zeddúr farer eddúr kucíc gorí, zeilla gorí fare héilla goríyore, cesta goríyore, nizor fuain suaindor nizor dórmore keéngorí basai faribó buli hoi kucícot asé dé hítarar ekkán bídiyo kilip onorar muúntu. Hítarar uggúa mobáil nombor diya zar, ze honó manúic, ze honó Rohingya, non Rohingya, oinno koum óite, zedúkkun faron, edúkkune zodi yiánor mazé ekkán kucíc goródde óite gile ekkán dinor hédmot óibo, ze dinor hédmot gorí faron, yián ekkán añárar nobi akram sallallahu alaihi wasallamor sífot, yiánottú meherum noóiba, incáallah ze zeddúr faro eddúr help goríbolla kucíc goríba. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar zedún niki Rohingya Islami báiyain bedecót mazé asó, tarár hañsé ekkán añárar Rasidong elaha Saingudaingottú Noyafarar Maldattú ekkán rikuwes gorídde ki buli hoilé, aziya 2020, 3 mac, 10 tarík irize Januarir. Marecor ze, Marecor 10 tarík. Te hás gorí añára óiyede Noyafarar Malda ze, iín óiyede añárar mosítor komiti ókkol, imam sáf ókkol, beggúlun ziya. Te ehón yián óiyede añárar Ebzohána edde modorasa ari ziya. Toi 22 bosór óiye ze yián soledde. Te ehón añárattú mazé maijjé ek bosór anik gorí ore bon óiye de, kiyólla buli hoilé añárar modorasa gán elai giyé de yiánolla buli añára ekká bon goijjí. E bosór Romzan baade de asé ammatta kúlibolla buli ore sair. Toi añárattú de asé, 4000 címothor zururot óiye. 4000 itolla de asé añárattú zururot óiye, ar de asé 40 bossá címotholla zururi óiye. Toi ar kessú de asé tin zeng honhorolla ari ziya. Toi onorá soó, añára iín de asé zu gorí faijjí añárar murubbi ókkole. Toi añárattú ar ziín niki zururiyaton lager, híin de asé onorár hañsóttu añára ekkán rikuwes gorídde. Toi onorá hoón asé? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar zedún wol Rohingya báiyain ól asó, onorár hañsé hás gorí añára ekkán rikuwes gorír, añára óilam de bicí gorib dec, gorib farar manúic, komzur báiyain. Añára ma házir de asé, muúntu onorá dekódde óibo. Añárar modorasar muúntu zaá zettáran asé, añára házir gorí faijjí, zuli faijjí. 4000 idolla, hénna 40 bossá de asé, címotholla. Baki de asé, tin zain de asé, honhorolla. Añárar Jamia Islamia Touhidia Darul Ulum, Darul Aitam wa Tahfizul Quran or mazé, mane ze añára estemal goríbolla añára ei cicin loiyóre ki gorí bicí bazi giyé goi. Na hé 4000 de asé it, 40 bossá címet, tin zain de asé honhor. Toi meherbani gorí añárar báiyain, baf báiyain ókkol de asé, hás gorí añárar hók no, añárar honó gaga hók no, din Islamor solon. Onorá beggín musolman, kolima la ilaha illallah foijjí de, kolima foijjí de báiyain beggín ó foijjí de tolla, hás gorí onorár hañsé ekkán gorí añára rikuwes gorír, añáráre onorá zettáran faro hettáran 4000 it loi, 40 bossá címet loi, de asé tin zain de asé honhor loi onorá e zururot de asé fura gorí diba buli añára bicí acá de ummed gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorá yá abas don asé. Añárattú híin lad yián óine ze. Ji, ji, assalamu alaikum. Añárattú iín naloi diri ziya. Iín gorí faijjí né ze añára, toi ar de asé no fari de yián de asé onoráttu. Onoráttu de asé añára lage de híin de asé zururot. Onoráre hoói diri ziya, yián óiye de añárar modorasa ziya.